अहानबदा मरोइबा पाउ पिजरी एडीसी मेखल की रिपोर्ट पिखलंगनबा कैबिनेट मिफमना हिल एरियाज कमिटी दा रिपोर्ट पिखलंगनबा खंगनख्रे हाइना सीएम खेमचाना असेंबली दा हाइख्रे अमसुंग लिसिंग अनि कुन माथोय की ममांगदगी लिसिंग अनि कुन मंगा फावबदा मणिपुरदा फॉरेस्ट एरिया स्क्वायर किलोमीटर लिसिंग अमगा सुपना मरीफुनिपान मांगख्रे फिबम मसिदा असुम चटलबदी मणिपुर ओंथोकपा फिबम दा लाखलगनी हाइना एमएलए के रंजितना असेंबली दा हाइख्रे खुरुमजरी एसटीबी पामिलें ताबिरबसिंगबु तरामना ओक्चरी पाउ संदोना पिजरी एडीसी मिखल पांगथोक्तना ट्राइबल अफेयर्स डिपार्टमेंट के सेंफम कनादा सिनादोइनो चिंगी चौखत थौरांगी सेंफम एडीसी लेतना कनाना सिनरी बगे हाइना एमएलए टीएच लोकेशोर हंख्रे स्टेट कैबिनेट हिल एरियाज कमिटी दा मिखल पांगथोक्नबगी रिपोर्ट पिरकनबा सिनख्रे हाइना चीफ मिनिस्टर युमनाम खेमचाना पाउखुम पिख्रे तरानीथोय सुबह मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की नुमित मंगानी सुबह नुमित की डिमांड एंड डिस्कशन की खना नैनबदा डिमांड डिस्कशन अदुगी ट्राइबल अफेयर्स एंड हिल डिपार्टमेंट का मरी लेना कट मोशन पुखलदुना एमएलए टीएच लोकेशोरना डिपार्टमेंट असगी मखादा चिंगी मफमसिंगदा पाइखतपा चौखटनबा थाथरिबा सेंफमसिंग नियम चुमना सिजिनद्रे महाइरोइसिंग स्कॉलरशिप पीबदा अरानबा थबक चथबगी वाफम लैरिबा असि कदाई फाउबा चुमना तौरिबगे ट्राइबल अफेयर्स डिपार्टमेंट के सेनबा चाही लिसिंग कुंतरु कुंतरेत के बजेट सेंफम मसी क्रोर लिसिंग अमगा सुफना कुंथ्रा हुमदोय असि मसिना सिजिनगदबा असि केंद्र तरामपंदा ओइगनी यामख्रबा सेंफम मसी एडीसी की खुतांगदा चौखत थौरांगी थबक पाइखतनबनी चिंगदा एडीसी मिखल पांगथोक्तबा चाही मंगा सुरकदौरे एडीसी मेंबर लैतना करमना सिजिनरिबगे एडीसी मिखल अथुबदा पांगथोक्लगा फंड लाप्स लैतना नियम चुमना सिजिनहनसी हाइखि वर्चुअल की खुतांगदा सरुक याखिबा ट्राइबल अफेयर्स एंड हिल्स की इंचार्ज डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर नेमचा किफसेना डिपार्टमेंट असिना सेंटर दगी पिरकपा अमसुंग स्टेट की ओइबा चिंगी चौखत थौरांगी पिरकपा सेंफम नियम चुमना लाना सिजिनखिबा लैते महाइरोइसिंगे स्कॉलरशिप पिबदा मिनिस्ट्री की गाइडलाइन त पिरिबा मतुंग इना प्री मैट्रिक पोस्ट मैट्रिक डीवीटी की खुथांगदा पिरि गाइडलाइन सुदबा महाइरोइगी ओइनदी पिबगी अयाबा लैते चौखत थौरांगी फंड सु नियम लाना सिजिनखिबा लैते फंड मपुंग फाना रिलीज तौकी हाइनसु फोंगदोखि चीफ मिनिस्टर युमनाम खेमचाना एडीसी मिखल असी लिसिंग कुनमंगा दा स्टेट कैबिनेट वारेप लौरगा हिल एरियाज कमिटी दा सिनख्रे रिपोर्ट पिरकपा ngairi हाइखि एडीसी के थादरिबा सेंफम मसगे अकुप्पा वाफम चथरिबा मिफम मसगे मनुंगदा टेबल दा थमजगे हाइना फोंगदोखि लिसिंग कुनमाथोय की ममांगदगी लिसिंग कुनमंगा फावबदा मणिपुरदा फॉरेस्ट एरिया स्क्वायर किलोमीटर लिसिंग अमगा सुफना मरीफु निपान मांगख्रे फिबम असिदा असुम चटलबदी मणिपुर ओंथोकपा फिबम दा लाखलगनी हाइना एमएलए के रंजितना ngasi फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के डिमांड पास तौननबा खनारकपदा कट मोसनदा पुखलख्रे एमएलए के रंजितना मखाताना हाइखिबदा लिसिंग कुनमाथोय की ममांगदा मणिपुरदा फॉरेस्ट एरिया असि पुना स्क्वायर किलोमीटर लिसिंग तरा तरेत का चमरीगा हुम्फू तरा मंगा ओइरंबा अदु लिसिंग कुनमाथोयदा स्क्वायर किलोमीटर लिसिंग तरा तरुका चौमंगागा मरीफु तरा मंगाता हंथरखि हाइरिबा मतम असिदा फॉरेस्ट की लम स्क्वायर किलोमीटर चनिपानगा हुम्फू तरा तरेत असि मांगखि लिसिंग कुनमाथोयदगिना लिसिंग कुनमंगा फोंगबदा फॉरेस्ट की लम स्क्वायर किलोमीटर लिसिंग अमगा सुपना मरीफु निपान मांगख्रे फिबम असिदा अदुमक चटपा तारबदी मणिपुर की फिबम असि ओंथोकपा मवोंगदा लाखलगनी हाइखि एमएलए के रंजितना मखा तारदुना लिसिंग कुनहुमदोयगी इरांग मतुंगदा फॉरेस्ट एरियादा मसक खंगदबा खुल कया लैरे हाइबगी पाउ तारे हाइबा वाफम मसी थमखि फॉरेस्ट मिनिस्टर लोसी दिखोना हौजुकमकी ओइना चपचाबा पाउकुम पीनबा लैट्री डॉक्यूमेंट ओइनादी खरा लैरे असेंबली की मिफम लोइरबा मतुंगदा पुन्ना फमिनदुना फॉरेस्ट कननबा करी तौसिगे हाइबा अदु पुन्ना खनामिनसी हाइनसु फोंगदोखि चिंगमाई कोकथोलगा पोपी था हलिबा चिंगमाई कोकथोक हनबदा अयाबा पीरिबा लमगी मपु कयाम यामना फाख्रे
Kari chairak pikrage budget yauriba sanfam tolop pinaba khaktagira ching kansi haradi lampi riba lammapu puthok piu matam maduda forest kan bangamgani haina MLA TH Lokesona haidi Forest and Environment Department ki demand and discussion da kat motion pukhatladuna MLA TH Lokesona chingda popi thariba asi lampi raga thabagi ayaba pibagi tharibani lampi drobadi kana lakaga thaba ngamgadage lammapu asi khulgi khunbu state government amasung India government na oiribani forest kananaba ek mayam ama lairi madugi makhada lampi bada ayaba pikriba lammapu kayam phakrage logi makhada kari chairak piba laikrage popi thafam changlaga popi pambi yanthatpana thingbangam doi haiki Forest Department ke in charge Deputy Chief Minister Losi Dikhona Forest Department na umang kananaba yamna kana hotnari Manipur Forest Act Forest Conservation Act Wildlife Protection Act ke makhada laukhatpam thokpa paikhatpa yaba paikhatlaga lakli listing ani kun manga dagina listing ani kun taruk fawba forest offense saniga supna ani thengnaki masigi manungda offender chamaga kuntra fagatki umang kokthokpa amadi lamgi mapu faba asi mechanism semnaga fanaba tawgani faba tangai fadaba lei haiki miyamgi mihut oirabadi pukchel sengba amadi miyamgi hak mapung fana fanghange haiba wakhalon chenba changi haina langthabal MLA Karam Siam nangasi MLA Local Area Development Fund ki makhada langthabal kunjada leba ibudo amadi event daw harau bungda nongna saba mipun sang community hall miyamda khusinabagi thoramda phongdokibani thoram maduga mari leinana MLA Karam Siam nangasi miyamda khusinariba marakta fit marifu amadi sangbada fit marifu manga oiba sanglen asina AC asida khwaidagi chawba sanglen oire haiki mahakna makha taraduna miyamgi mihut oina haukiba chahi tara mari asida AC asigi lambi thongsing sembagi mathakta ngasigi asigumba achawba sanglen nifu hena miyamda khusinakre miyamgi chawkha thorang paikhatpada thika tawbagi wakhalon leite manung mapan faungna unahanduna chahigi oina MLA Local Area Development Fund ki senfam sing polling khudingmakta lupa lakh tara taragi senfam khusinaduna hotnarakpani isagi lanai thabak tawbide haiba wakhalon thadoknaduna laikai gi natraga AC asigi chawkha thorang kaya paikhatlakpa asida penthok minasi haina mahakna phongdokhi Rahanti tauba representative oibase yamna transparency oigadabani manung mapan fauna kuhaningadabani thamoi senggadabani kathogadabani praja ki hak matloidabani ai hol kendrase imung manung khangadabani haiba wakalon sida ai ngasi hoji phawda sahi tara mari sida sajaki ba sanglen community hall club aduga laigi phajaba sanglen sumaina sanglak mayam sangna sagi basi nifu sure mayam na nabi na thamjabani adu hanan ko amana bot karame tam jarela bolak karame sanglen tare khak sarame lamdawal kendra adu akoina thabusi tawkanda sigi paisa se thika oina tawraga aina paisa se kai thoga angang sinda tahasinda thabuk tawande paisa moida loina se sinare moina mani maka kauna thabusi sanbani mafam khudingmata boling khudingmata adon landawal kendra ram ki sauna development na kaun mahu baman ma kristi nasi mayam sinan sibi na mateng pamidna matam pura koina prajagi seba ko jawab phangba sida ayam masigi senjin je labani masigi credit ki aina mayam da pijali Consumer Affairs Food and Public Distribution CAF and PDG Director gi mityang makhada department asigi OSDPOL haubam bobi na luchingduna haukiba January mangadagi Manipur gi oil pump singda chatharakiba surprise inspection gi aroiba inspection ngasi Imphal East ki wangkai ayang palida leiba Koizam Ziten ge Indian Oil Corporation Limited ki retail outlet ta official singna inspection chathakre inspection adu Indian Oil Corporation Limited amasung wet and measures ke mari leinaba official singa kusam naduna chathakibani
OSDPOL Haubam Bobina official team masina mamangda chathakiba inspection ki manung chana Bharat Petroleum Corporation Limited BPCL Hindustan Petroleum Corporation Limited HPCL amasung Naraya Energy Limited ke retail outlets sing da chatuna yengshinba laikre loina na hariba retail outlets sing asidagi petrol amasung diesel gi sample lauraga Guwahati da test taunaba thakre hariba inspection asigi makha chatharakpa amasung aroiba oina ngasi IOCL gi retail outlet ariba wangkhai ayangpali gi oil pump asida surprise oina inspection chathakibani haiki in the Middle East hojik lainari basing matungina diesel amasung petrol se hojik makidi akhoi state ki wena di issue amata laijade maramdi akhoi hojik pot phajana LPG gi hairo adai petroleum products sing hairo akhoi phajana depot ta adai akhoi semi bottling plant da stock phajana lairi adai outside gi mayam am gari mayam am su hojik se lambi da lairi ba aduna mayam sing na akhoi gi isuna tabada yamna panic oina pochai sing je loksan bi dana ba department gi side gi yam akan ba oina request tawjari akhoi gi phajana stock position phajana laijari ba LPG su hojik semi bottling plant da phajana lairi adai gi petroleum products sing su akhoi hojik depot ta phajana kano lairi adai outside gi mayam gari mayam am su adum India government adum phajana thabi rei ba ko ado hojik bokki di hojik leiba Middle East ta thoiba kano sigi gotana si matungi na di akhoi gi Manipur da di masi hojik bokki di oina effect tawjade Middle East hojik oriba tangdu leita daba fiba masina maram oiraga Manipur da LPG amasung thau fanglaroi haibagi mi paiba miyamda leibigano state asida LPG amasung thau matik chana leiri haina KFNPD gi OSDPOL haubam bobina miyamda thamnakle Middle East tholakliba thodog asina hojik fawbagi oinadi state asida problem amata piba leite miyamna panic buying tawbidana ba appeal tawrakli NSS program officer singi nongmagi oiba orientation program ama Manipur University gi auditorium hall da pangthokre Directorate of NSS Cell Northeast Region Guwahati Assam Government of India ke makhada NSS Cell Manipur University Kanchipur Imphal na sindona pangthokpa thoram maduda MU Vice Chancellor Professor L Lokendra Youth Affairs and Sport ki Secretary N Pravin Regional Directorate of NSS Guwahati ki Regional Director Dr D. Chatterjee, Youth Affairs and Sports ki Secretary Director Dr. M. Beto, Regional Directorate of NSS Guwahati ki Youth Officer Nakul Chandra Diori, Jangsinglong Amadi NSS Cell Manipur University Kanchipur Imphal ki Program Coordinator Professor L. Santosna Thoram Mapu Singh Oike. Thoranga Mari Lainana NSS ki activities sing pangthokpada President Medal fangba mioi ama yauna mioi maribu achamba khudol piduna taramna okay program adugi matangda Manipur University Kanchipur Imphal gi program coordinator Professor L Santosna thoram asi maru oina India lenga ke swasta action plan gi makhada sinbani maru oina Manipur da horakliba naha sing asina chatkadoriba lambel asi NSS na achoba thodang ama lawdaba yararoi haiba wafam aduni maru oiba pandam di NSS ke strength asi hengathanba amadi vision asi sangna thamnana ba hotnaba NSS asi academic program ama oinaba speed asi nongmagi hengatnaba hotnaba amadi horakliba nahasing asi essence of society asi hengathanaba hotnabani masi mapung fanabagidamag NSS ki program officer mayam ama kaubal galoinana YAS department ke mioi sing yauna college Natraga College Singh da Lairiba Program Officer Singh Amadi Higher Secondary gi thakta leiba Program Officer Singh su Koujaraga Sinbani Haike Manipur da Lairiba Youth Mayam si Makoi gi Satkadu Lambel si NSS na yamna chauna Laurukodo Thodong ama yamna chauna leibadagi Masi akoina lawum thokpa tangai padaba daitani khanbadagi Masigi nung yoiba rule si purak nabagida ngasigi akogi orientation program ji sinjabani orientation program asina thajabadi akoi punamak NSS ki strength se Manipur da henkatpa loina akogi vision je yamna sangna thamnaba honaba akoi NSS hari base academic program ama oina speed asi nong nong magi henkatnabagi pandam loina
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯠ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯦ ꯁꯦꯟꯁ ꯑꯣꯐ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤꯁꯦ ꯍꯦꯟꯀꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕ ꯑꯣꯔꯤꯌꯦꯟꯇꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯊꯣꯛꯄ ꯍꯦꯟꯅꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯐꯔꯦꯟ ꯀꯣꯂꯦꯖꯦꯁꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ NSS ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯦꯟꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯒ NSS ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯣꯇꯤꯚꯦꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯒ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯕꯤꯜꯗꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯨꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯖꯤꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ 90 ꯔꯣꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯇꯣꯀꯤꯌꯣ ꯆꯍꯤ 62 ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯆꯧꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯁ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯄꯥ 10,000ꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗ MDAꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯁꯥꯏꯈꯣꯝ ꯕꯕꯨꯗꯣꯟ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔ S ꯒꯪꯒꯥ ꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ ꯗ꯭राꯏꯚꯔ ꯇꯣꯀꯤयोꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯅ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ MDAꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯁꯥꯏꯈꯣꯝ ꯕꯕꯨꯗꯣꯟꯅ ꯗ꯭राꯏꯚꯔꯁꯤꯡꯅ ꯀꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯏꯔꯝꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕు ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯍꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ MDAꯅ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯄꯥꯡꯕꯅꯤ ꯗ꯭राꯏꯚꯔꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯏꯁꯥ ꯅꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ MDAꯅ ꯗ꯭राꯏꯚꯔꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯅꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯉꯝꯕ 50 ꯑꯃ 100 ꯑꯃ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯦꯔꯒ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯤꯕꯅꯥꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯈꯜꯂꯦꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯅ ꯒꯦꯠꯇ ꯂꯦꯞꯄꯦꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯅꯤꯕꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯄꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯗ꯭राꯏꯚꯔ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯨ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯀꯪꯂꯩ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯤꯌꯁ ꯃꯥꯔꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯥꯔꯠꯁ ꯑꯦꯟड ꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯀꯦꯃꯦꯛꯁꯀꯤ 23 ꯁꯨꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯗꯥꯟꯁ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯦꯝꯄꯁꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯁꯦꯝꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯈꯨꯟꯗ꯭ꯔꯥꯛꯄꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट की जॉइंट डायरेक्टर जी धर्मदास SSBDMC के प्रिंसिपल सगोलसेम रामकुमार केमैक्स की फाउंडर प्रेसिडेंट तोंदांग आरामबम केमैक्स की प्रेसिडेंट निंगथौजम अजित कुमार चिंबा सरुक याखी थौरंगा मरी लेना निंगथौजम अजित कुमार फोंदोखिबदा लमदम असिदा मानव खुनाई अमा सेमगत सागतपगी पांदमदा सिलेबस्टर सब्जेक्ट अमा ओइना हापतुना स्कूल सिंगदा थांगता हाइबा मसाना असी माई पाकना तंबी ताकपीबा ngamle लेंगाकना के स्कूल सिंगदा थांग ताबू महैरोय सिंगदा हेना मपुंग फाना तंबीनबा अहेनबा मिटेंग चंगदुना थांग तागी ओजा सिंग हापतुना सब्जेक्ट असिबु हेना चौखट हन्नबा होटनबियु इपा इपु सिंगना तंबीरंबा मतिक मथौना सिंग असी तुंगी मिरोलदा हेना लाइबा मवोंगदा खंगहन्नबा होटनबा अमदि मसिबु सागोनरगा थादोकपा यादना लेहौनबगी पांदमदा किमेक्सना खोंग थांजिली हाइखि नाट तौजरीबा कल्चर तौजरीबा नाट कल्चर की मसीगा सागोनरगा लेमिनरीबा सिंगजिगी मनुंगदा अखोइना लमदमसिबु सेंगत सागलकपदा हेना मतिंग मथौना हापइबा अखोइगी थांगता जगोई sei na chingba singsigii focus tawrpa matungda masidaisidda hana leiramba chana kanglon sing adu hojigi haugalaiba mirol singsida matau karamna kamaina hapamgadagi haibadugi madugi pandam makhada thangta haibasina hana focus tawrakanda thangta si हापचल्लबा मतुंगददी स्कूल सिंगसिदा फिट तौर मतुंगदा अखोइगी मानब खुनाय अमा लमदमसिदा लेबा मतिंग मथौना लेबा खुनाय अमा सेंगत सागलकनबगी मदुगी परिंग अदो अखोइने स्कूल की फॉर्मल एजुकेशन दा मसि फिट तौनबा होनजरकपसिना अहांबा ओइना किमाक्सा चंगसनजरकपा थौरमसिंगी मनुंगदा अमनी इपा इपुसिंगना थंबिरंबा मतिंग मथौना सिंग असि तुंगी मिरोल सिंगसिदा अखोइने मतौ करम मोंगदा हेना अराइबा मोंगदा खंगहन्नबा अदुगा मसिबु सागोनरगा थादोकपा यादना लेहौनबगी मदुगी पांदमदुदा हेना अखोइ फोकस तौरकांदा खोंग थांजनजरी हुजिका टेम्बर ब्रेक अमथंग लौमिनसी।
होंगलक्लिबा पुंसिगी लंबीसिदा अरैबा चाबा याबा मखै चासिन्नरी अदुना हिदाक लांथक कयामा चादबा यारक्ते चासिल्लिबा सिंगदुना अदोमगी लिभरदा कयाम सोखल्ली खंगबिब्रा लिभर नबु सोकलबा चानिंग थकनिंगबा फावदबा पुक नुंगाइतबा खोंग हांबा नुंगाइरक्तबा अमदि कुचु कुमेन सेंगहल्लक्ति खुदिंगमक्सिबु ngakthokke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Dada Yeme makigano Ada betamo Sige yumse next time tina checksin na lapsilaga thamgabanine Dada nang se juhar habaga amta kidrabo Asumna mayamna na machalbo ngapshan lugum masigi yumasibu asoya ngan kokadabagi next time tina ngapseli next TMT juhar habadi ngakokna na basembani Zaman technology sina bana concrete ka tokna tina ba matamda kapamul amuk hena angle adli next TMT strength is in the quick मतमगी नुंगसित नुंगसा अमदि अयिंग साना मरम मोइरगा लोक तुंगबा अमदि खुबन सिंगबा तत्तन थोहल्ली पुमनमक सिबु खुदक्ता फहनबा ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw maring chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup Break ke matang makha tarapa pauda Bisnupur district ke Ithai Farmers Field Day pangthokre laumi singda lau ubada changdaba yadraba potlam kaya yenthokre Northeast Himalayan NIH component of AICRP on Rapeseed Mustard Indian Council of Agricultural Research Indian Institute of Rapeseed Mustard Research Bharatpur Rajasthana sponsor Tauduna All India Coordinated Research Project on Rapeseed Mustard College of Agriculture Iroisemba Central Agricultural University Imphal Manipur na sinduna Ithai Bazar Community Hall da pangthokiba thoram aduda Director of Extension Education CAU Imphal Dr. NG Iboy Haimana Manipur ge laumi sing aduki matik hotnaba kali puthokliba pothok sing karamna market ay yongani haibagi wakhalon watpa amadi market price compete tawba haitabana puthokliba potlam sing yonfam khangdabagi awaba mayok na dabanate CAU na hangam thawgi damakta di laumi singda awaba amata lehaloi puthokliba potlam sing quality laina puthokna na ba hotna minasi haiki Director of Research CAU Imphal Dr. Lalita Mohan Garnayak na Ithai da ing listing ani kun mathoi da kina listing ani kun ni thoi da maru lok na ba hangam low pari tara sangeng oina thahan ba haukibani hauzikti low pari humpurom thare maru afaba thabaga loinana thau marang kaina puthokna ba mapalam dagi maru kaya pusilakli Assam yaudana North East ki state kaya da thaduna thau sumli loinana maintenance piraga thau sumna ba mechin kaya su pikre haike wana puthokli ba pothok sing bazara puthoklaga sell da onthoklasi haike Thoram maduda Ithai gi laumi chama yankhaida tarpulin yankhai battery operated sprayer pump kun amadi B box tarasu yenthoki tungda NIH component of AICRP on Rapeseed Mustard Scheme COA Iroisemba Central Agricultural University Imphal gi makhada ICAR Indian Institute of Rapeseed Mustard Research Bharatpur Rajasthana funded tawba Ithai apunba farmer interest group na chalaigadaba community based custom hiring center of all extraction plan ama Ithai Bazada Director of Research CAU Imphal Dr. Lalita Mohan Garnayak na haunabi matung ina sangaduna kusinake tungda laumi singna hangam thariba lawfam singda CAU ge miyoi sing amadi thoram mapu singa loina na chatminaduna yengsin minake Thongzu Kendra ki manung chanba okram chuthek taki basikong fawu ki lambi sem dabada ki miyamna lambi thingsin kre Imphal East District ki Thongzu Kendra ki manung chanba atopa kendra ga fauna bagi maru oiba lambi oiriba okram chuthek taki basikong fawu ki lambi ase tha khara ki mamangda nung tharambada ki makha tana mari lainaba singna yengsin khidabada ki chathok sasin tawbada khudong chadaba khak natana lambi ki naketa lairiba myoy sing uful na maram oiraga laina sing narakpagi maram oirakliba asagi mayokta miyamna lambi thingsin kre gari amata chathan khidre lambi thingba aduda sarukya kiba KH Bijenti Kaubi amana lambi asi tha khara ki mamangda nung tharam kibani marakta lambi da ising chairamba yauram ki adubu hauzikti lambi da ising chu sairak khidre matam chana loishin basu loishin khidre masina maram oiraga lambi ki nakal da lairiba sing gari chat kibaga uful na leiba ngamdre angang ahal khakta na laina sing nare mari lainaba singna athubada lambi asi semba loishin biu loishin bitrabadi matam kakta na lambi thingzalagani haike एक
ꯃꯊꯛꯇ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯦ ꯎꯐꯨꯟꯁꯤꯅ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯃꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯈꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯁꯨ ꯆꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯥꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯇꯠ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇꯉꯩ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯇꯥꯇꯥ ꯑꯆꯧꯕꯁꯦ 10 ꯆꯀꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯣꯃ ꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯎꯐꯨꯟꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨ ꯊꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯕꯟꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ Regional Institute of Medical Sciences RIMS Imphal Sindana World Kidney Day Lisingani Kuntaruk Health Camp Cum Organ Donation Awareness Campaign Mai Pakna Wainem Rongmai Naga Village Amadi Bungte Chiru Nambol Bisnupur District Kidney Health for All Caring for People Protecting the Planet Haiba Thim Makada Pangthokre Tauramasi Rural Communities Kidney Health Amadi Darkar Oiba Healthcare Ki Matangda Khanghan Naba Pangthokpa Tauramni Camp Aduda Medicine Pediatric Obstetric and Gynecology Surgery Orthopedic Dermatology Amadi ENT Ki Yauna Specialist Dr. Singna Saruk Yaduna Free OPD Consultation Amadi Medical Checkup Pangthokki Chaurakna Miyoi Chama Yankhairomna Saruk Yaduna Healthcare Services Medical Advice Treatment Amadi Darkar Leiba Hidak Langthaki Matangda Khanghan Baga Loinana Lemna Hidak Langthak Singsu Fanghanki Tauramgi Saruk Amo Oina Healthcare Professional Singna Organ Amadi Tissue Donation Haibaki Matangda Awareness Amasu Pangthokki Chahi Khudingi YIZP Konthawzamna Chatharakpagum Chahi Asigi Oinasu Tara Taruklak Suba Oina YIZP Konthawzamna Sinduna YIZP Trophy Lising Ani Kuntaruk Konthawzam Maning Laikai da Laiba YIZP Playground da Hogdokpagi Thauram Pangthokre Thauram adugi Manung Chana Thangta Amasung Cultural Dance Pangthokki Thauram adugi Chief Guest Oikiba Oinam Open Jitna Afaba Khunai Ama Sembada Sports na Achoba Thaudang Lauri Sports na Hakchang amasung wakal fahanbada natana thabak fangbagi changsu hengat halli malemda Indiabu sports ki lamda saktakpada Manipur gi sanaroi singna achouba thodang lauri tungda horakliba sanaroi sing hena faba maikaida chatnanaba hotnabada miyam punna thodang lawminasi haike aroibada maroiba pam kana pizari ADC Mikhal ki report pikhalak naba cabinet mifam na hills area committee da report pikhalak na naba khangan kre haina CM Khemchana Assembly da high kre amasung listing ani kunmathoi gi mamang da ki listing ani kunmanga fawbada Manipur da forest area square kilometer listing amaga supna marifunipan mangkre fibam asida sum chatlabadi Manipur onthokpa fibam da laklagani haina MLA K Ranjina Assembly da high kre Project Fabuyo ina ISTV na pizza pa pau matang asalo sinjare miteng tabir pumna mapu amukana krumjari